rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live pen puthot isi exclusive report mate isi jasemet Karbi so-arlo atum aphan isi message kepale aphansi nelitum pini dak Silrampur, Longki Terang arong amekar, ilitum kachinghon Khoya Sing Teron nelipo amen ason. Alanglitum achor, sarpi amen ason ke? Sukun Terang. Sangpi Sukun Terangpi alanglitum aserjang, Malini Teronpi, alangli chu kedamtang Assam government pen kepangdak pon ateng la-an ana voreng avarsai longji, jasemet defense along, mate police department along, laso aputhak si alangli ta inutlo ladak Longki Terang arong pen ke. Lasi alangli la-an ahem le dukvok pusitame, alanglitum kabor-i pon, alanglitum kematha mesen, kematha kepangtui kepaledun ajoine si aning abang kaike mate strong positive labangso kedokok ajoine si labangso birta rimdun longsi alangli sitame Malini ilitum angjir sitame training chepa-undun pen pini alangli Assam labangso 5th Commando Battalion along alangli sitame amen chethapdun longlo lapen alangli sitame public labangso servant mate public service aphan, alangli labangso police department along sitame alangli labangso uniform chingthangdun longlo. Labangso uniform chingthangdun long ke lamso kali, laso aphi penang an kachepaduk alamu do, ningkan isi sose training, inghan langbung langter pen chenglok, arni arvi pen chenglok, ko-an lone dak pen kedam ahut ke alangli ta arji abolon kadokave mesen sitame hadak ke training kedun esek, arni arvi kachingtonang kecholongle kejunlongle, training esek alangli la-an kachepadukdunsi chepa-undun pen pini alangli labangso dress neli hinlongsi alangli ke jo, itum ini rappetlo, alangli ke Malini Teronpi alangli dress langno, lake Assam 5th Commando Battalion lo. Labangso dress si alangli. Ilitum ke normally rat atum ke jo Black Commando atum vang, Black Panther kevang puji. Latum abang sap-o police atum pen sap-o horchek pu nangkokji, latum abang ketheng kechok pulote menmen jongsi kechokche atum aphan pute kenep kangnang pen chenglok, menmen arlo asong dome kethengkheng pulote alanglitum si commando atum si maximum training kelong. Lasi police atum pen ta commando atum abang a-training hard chet, army atum ateng lo atum abang ke. Latum abang ke ron mai ta menmen dun nangji pulote dun unlo. Lasi lason ilitum Karbipi pen ke alangli ta inutlo, ladak Longki Terang arong pen ke. Lapen ke ilitum so-arlo atum abang ke ilitum ke hako pen langdamlo pulote ilitum Rongpharpi Rongbe, ilitum anokbepi ta dolo. Lason thakthak si Karbipi atum ke aron ban, aron barim along sitame alanglitum society along, ilitum Karbi akhei along penang an alanglitum sitame arpu do, charhepi pen chenglok. Penang an asai ilitum Karbipi atum si labangso a-responsibility do. Lapen ilitum a-society along ke, ilitum akhei along ke dowry system ave, so-arlo atum ke isi independent alanglitum. Ilitum akhei along ke, alanglitum aphanta ilitum kaita man chipipon. Pen alanglitum sitame isi independent life abang ke ilitum akhei along do. Ilitum ke adam asar uta, ilitum ke la-an an atangka nangji pusitame sopinso atum demand longle, labangso aron ta ave. Lasi so-arlo atum ta isi a-responsible do. Lason thakthak si doctor a-line punon, engineer a-line punon, penang an so-arlo atum sitame ilitum Karbipi atum sitame paphrangdun bomlo, non ke hako ason kalilo. Hako ason ke ilitum ke Karbipi atum abang ke hem pen ta bar hai vangve, hithi burwa ta dun hai vangve, sitame non abang ke pijo pijo pen kulat ta chubidun bomlo, lapen hithi burwa sitame han parvo pen chenglok, heng chojor pen chenglok. Non ke bepar behai ahin sitame so-arlo atum paphrang bomlo. Fashion industry along punon, fashion industry along tame penang an atum nongnam nongme kevan lason dolo. Lapen air hostess Silrampur havar pen ta dolo. Nelitum dak Silrampur havar pen sitame alangli non Delhi Indigo Airlines alongsi alangli air hostess dodun bomlo. Lason thakthak si penang an doctor engineer ta nangman abang dolo. Non ke Karbipi atum ke non ke aphrang ason ke lo, non ke aphrang bomlo, khei aphan ta nongme evanpi bomlo. Lason thakthak si ilitum angjir Malini Teronpi aphan, alangliphan ilitum chorovek nangji. Alangli Sildrompur havar mate dak Mahamaya constituency pen dak Longki Terang arong amekar, Sar Khowaising Teron, alangli asopi, alangli kabor-i pon ajoine si pini khei aphan man pen evanpilo, pen labangso a-dress sitame jo Black Panther labangso a-dress police commando along sitame alangli voreng avarsai chepalongdunlo. Tangte ilitum thihek pen alangli pen le akai alamo, ilitum chingki chethan pado pon nang. Te Malini nangliphan, jasemet nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli malomso apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri kardom pajirlo, lapen nangli ke kedam nangji apor nanglelo. Lasi malomso apor nelitum pen chingki chethan aphan nangli apor nangchipidun thek apot, suri suri kardom pajirlo. Tangte nangli men, nangli rong, nang sarpi sarbura men, nanglitum korte bang ko-an, laso alam nangchethan tha. Neli men Malini Teronpi, lapen neli po amen Khoyasing Teron, lapen neli pei amen Sukun Terangpi. Neli korte bang throksi, arloso mar banghini, pirso bangpho. Oh, nangli ke ko-an a number ba? Ne number kethom. Kethom. Oh, kosonlo ante hem ke kosonlo, hem rit sarpi sarbura pini voreng avarsai do ma, mate kosonsi nangtum kerenglo arnivang? Voreng avarsai ke ave, neli po mistri akam si klembom, lasi lason pensi matlab, kosonlo pu pata adjust bomsi netum aphan keporhi anat sitame neli po mane nangbor-idunlo, mate keporhi anat ta mane, kopima kenangji sitame lahai pensi mane manage si pini bomlo. Oh, lalo. Ante lu kacharli ke konat penlo LP school pangcheng? LP school ladak Sildharampur LP school pensi, Block LP school. Oh. Dak 8 years, matlab, Oh, chok chak thangte. Oh. Hadak kedun vera be polo. Hindi keningje thu ong ma. Penelo ladak pen dam, ladak pen chon-etlo, lapen dak KGBV si dunlo, ladak pen class 8 an pen ke ingtonkoklo, but ladak ke class 8 pen mati. Aha. Anke ladak pen ke Diphu damlo, Diphu DAV school pensi. Ang pini matric pass lo. Oh. Lapen haladak pass det pen ke Govt Boys pensi higher secondary pass lo lapen. Oh. Higher secondary pass det pen ne college kedun un-edetlo amat IGNOU si endunlo, non degree complete lelang. Are wah, degree pa complete un-edetlo. Oh. Lapu anat dam nangkok ma, chuti longle pu amat, oh, degree asatlang abang mane nangchetokdun un-edet. Dun un-edetlo. Ante la school life ahut pini kosonlo, aso kecharli ahin katiko kopine do ma aso? Acharli katiko ke lapu-an avelo, ilitum ke keduk det atum ke asap asup ke dolo. Oh. Lapen ne aphrang pen ta karate lahai defense anat ne ning hang-o, hang-o. Ako neli po ta ning hang-o lasi. Aphrang pen ta bihek pen ta defense anat abang ning hang-o si ladak KGBV charlibom ahut pen ta karate endunlo. Oh. Karate ladak charlidunlo, chiklo ejon, chiklo jonthom aphan nangkethan thandun, laso ahut charlidunlo lapen. Oh, laso teacher amen koson mede? Teacher amen abang. Arloso sobo? Pinso. Oh, pinso abang, oh, oh. Denaghat asor Tisso. Oh, Tisso sir, oh, acha, oh. Halasi nangkethan than laso ahut pensi aman ining halaso ahut pen ta lahai defense anat ning hang-o amatsi anke charlidunbom, charlidunbomlo amat. Ladak pen dap parjui ke charli athai avedetlo, lapen ke DAV school dun rong ko haladak ta lason sorkar pen arloso atum aphan defense kethan nangji pu ahut do mati lasonsi 3 months ne pini aphan nangkethan thandun school along ta. Laso charlidunlo, class 9 aningkan pen. Charlidunbomlo, anke halaso netum asar Ghono Terang Diphu asor. Ang latum along charlidunbomlo, Govt Boys field along charli ahut pen ke ITI a field along, lasonsi charlibomlo. Lapen anke district along ta kheladunbomlo, haidunbomlo, lasonlo. Anke ahut pen ke All Assam charli, All Assam competition along ta ahut pen ke second, third, lason medal vanvanlo. Are wah. Amat aphi ke matric pass et pen charlibomlo, anke ne se first year along 2 years fail detlo, lapu khela anat, lalo. VC Jurong ma. Oh, lalo, lalo. Aphi khela anat jurong pulote ne ke charli anat abang pen heno dak ko koma. Pu khela anat abang iri bup lo. Ansi ko first year pen charli thulo, Govt Boys along la ansi higher secondary pass lo. Oh. Amat khela anat abang ke iri bup lo. Ante sports anat kopipi abang lo kethek? Sports anat ke wushu si khela bom halaso ahut. Oh, wushu abang khela so pike. Pini football, cricket pini son tame? Football hai hai pathu the, wushu anchot ahut pen ke marathon pini neta kadun. Kadun, oh. Lason. Ante koson pensi la Fifth Commando labangso battalion along advertise kelong pen kosonsi ning malo nangkerung pon, mate koson pensi mane labangso advertisement theklong pen saplang ketok dunlo? Labang ke neli ke aphrang pen ta mathalo, ne jon thihek pon ne ke longle pu ya si mathalo he. Oh. At pen ne bong ta try dunlo army along, lata ajon pen ajoine si reject detlo he. Oh. Amatsi ke ne bang ta ne jon thihek pon longle bon pu ya lo. Amat ke inut ne jirpi do Monica Sinha pu. Hala bang Assam Rifle along kekat dunji pu ya lo he. Amat ke ne mena ne inutvet ke un-e nephan nangpa practice tha pu ya lo hala bang. Amat ke ne ta ejirpi pina kot kejir dunlo, ejirpi le longlo te longlo pu ya lo he. Acha. Ne kethe dunlo amat. Are wah. Hala aphan bang ke ne si ke run, aphrang pen ta ne ke running bang ke asap asup un mati. Oh. Amatsi ke hala aphan kepa practice aphan pon bomlo, anke laso ahut AB UB ekeloge klang rapet mati. Laso ahut anke ne jirpi atum abang ta jok dun tha, jok dun tha, try dun tha pu ya lo he. Amat bang ha ahut pen ta pulo ne jon thihek ne ke a defense along aphrang pen ta ne ning dok. Oh, boyfriend seta ne jon thihek pon ne kosonsi ke longdun longpo pu ya lo he. Ene ta nang reject plot po pu ya lo ke matha. Amat ne jirpi la Monica bang nang force ponlo he. To kekat ke nang ke ene ta un apot try dun tha pu ya lo. Try dun tha pulo to te try dunpo pu ya lo he. Anke ne jirpo netum aphrang kat rapet pet he, morning walk kat rapet titi inut Hamti pu amonit do, laso dokan along damsi. Laso ahut UB bang si kejok dun first ke. UB bang joklo amat ke AC vet keklang rapet ke nang ta jok dun den noi commando along ta pu ya lo he. Amat ne bang pulo commando along e long un-e ne ke a post ta kom hek kot 180 vet ke koson lo. Oh. All Assam pen 180 vet ke pu ya lo he. Acha, acha. All Assam 180 vet? Oh, 180 vet ke pu ya lo. Oh. A post keklang ke pu ya lo he. Amat ne ke ne kejok dundelo pu ya lo, amat ne jirpo bang koson ya lo ne hini along ta, mane hala dak ta nang arjuji pin pen nangjok pidetlo. Amat ne ke alo si ulai ahut abang ke hini ulai detlo, amat ne bang pulo choi pola hini ke pu ya lo he. Isi ke commando along lo, isi ke UB along lo pu ya lo. UB bang api lo? Unarmed branch. Oh, ya. Acha, acha. Amat ke labang ta duita ta nangjok dun pidetlo, amat ne ke UB si paphrang mati. Halaso running lahai ta unlo ta a marks komchet amat written along ne men bang bedetlo. Acha, acha. Written along ne men bang bedetlo, anke aphi la AB bang ulai thulo, la kat dunlo, kekat along bang ta mesenlo. Long jump along ta qualified lo, ha 100 meter along ta qualified lo. Ladet pen ke jon anta mane fit lo he. Acha. Ladet pen ke kat dundet pen ke result bang ta mesenlo. Aphi anke la viva aphan a result abang thu bang kachonghong lo, anke hem ne bong atum ta nangkepulo. Longdunde bo bang hajar atum ke a percent mepikpik ke pu ya lo he. Oh, oh. Halaso ta. Ne jirpi atum an ke 54 an an a percent. Acha, acha. So ke pass abang ke lo emang lo ne, ebang reng lo ne ke pu thekthedetlo. Mane, oh, kosonsi ke pass det ma pu ya lo he. Ke viva along ta halaso ke Assamese alam le kethek-o ta kali, Hindi le kethek-o ta kali. Anke English ta kethek-o kali, anke nangkarju si hadak ke bang athom bang ta English, Hindi, Assamese. Anke Assamese nangkarju tangte anke Hindi nangarju dunphit kethak dun ladak Assamese a Hindi pangui jailo. Oh. Amatsi ne bang la-an longle ma pu ya lo he. Oh. Ta hala viva along ta percentage mesen pusi kelong tahai lo he. Amat ne ke result klang-et pen ke manghu hak lo ne ta. Acha, acha. Aphi ke ne bong aphan phone nang call lo, anke labang laphan phone nang call lo, hem atum aphan phone nang call lo. Pass dun chit lo pu. Ining ta rong thekthedetlo halaso. Ke pass dun chit lo pini an, pini result ke pu ya lo, ke ne bong ta manghu lo, isi pen ne hem atum ta ning arong lo. Oh, oh, oh. Excited lo. Oh, excited lo. Ladet pen ke kedamji aphan kechethik lo, poisa kenangji, 20,000 cash poisa chepon nangji pu ajat lo he hadak. Pe ri aphan, anpen kecho kejun aphan, mess fee aphan, lasi 20,000 hem atum nangripidunlo. Ansi anke November 1 tarik anke police reserve damlo, haladak anke Lake Diphu. Acha. Diphu police reserve nanghanglo, anke haladak 1 tarik pen 20 tarik an dolo hadak, anke do hadak nangbidetsi, ansi anke netum aphan konat ma nangkeponji adim nangkeponsulo. Acha. Haladak. Te la 1 tarik pen 20 tarik an ke kopilo kepi nang hadak? 1 tarik pen 20 tarik an haladak morning walk nangponponlo, mane pa practice lo, anke PT pini ne nangthanlo, police atum a PT. Anpen anke field along sap safai. PT abang kopilo rat than than? PT ke exercise lo eson pen, mane fitness aphan. Lahai nang basic training basic, ante, basic training lo he, tame ladak abang ke sob full ke nangthan un-e si mane asap asop nangthanlo he, sar atum abang. Lasi ladak pen cha nang asap asop nangthan haladak ke dodun pamek kanoi mane keklem dam ni ke lason lason lo pu nangthandunlo he. Ini ta army under si dam nangji, dodun nangji pu nangtum duk-oi pu hai hai lo sar atum nangbojaidunlo ladak, anke ladak sap safai klem nanglo. Oh, laso ahut ke Karbi Anglong pen bang ko-an lo la, jasemet all Assam along 180 vet pulote la nangli group along ke? East pen ke, West abang ke chinine, East pen abang mute 24 jon dobom. Acha, oh. Pinso arloso pen. Mate pinso lok tong 24 ne, pinso arloso tong 24 ne, teng ta la-an abang nening ave thudetlo. Aphai abang pinso ongmu? Pinso aphai ongmu. Arloso ke bang throk, ini bang throksi ni an be. Oh. Arloso, ini Karbi atum. Acha, acha. Bang throk ma, bang throksi ma. Lason na ya, acha. Lason. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke ladak pen ko-an lo, 21 Army ne yong ladak pen nangponlo he. Anke Tezpur, Thakurbari si nangkebi netum aphan army camp lo. Haladak damlo, kedam echeng ke ladak pen 10 ne 11 ne pen barlo, anke haladak lelo, ajo 6, 7 alom le damlo. Anke adim mane kai damde adim pinak mati haladak bang a camp ini kelut longledet. Mati adim lasi thengpi pen ne do-olo, lut damlo, ening klobi haladak kedam cheng. Kosonsi kedodun thekpo ma inglong ajo si bang bikok pa ajat lo he. Anke gari kesun pen ening oi meme haladak entry ke kedam ahut army atum dolo he, nanglangdun prong mane adhek atum ke entry bomlo, adhek atum security mane keton atum hai hai dolo mati nanglangdun prong. Ening klobi lo hadak kedodam ke. Anke itum lapu pen amonit ke mane East pen ke parok atum ta do he la. Langhin a-Kosari atum hai hai do, Bongali, Nepali hai hai do. Tame Karbi atum ke komhek lo he hadak. Acha, oh, bang ya. Amat anke damlo hadak anke entry det pen ta ko heloving lang kedam ni. 1.5 kilometer bak dolang. Haladak an bus pen nangpondetlo hadak. Anke netum aphan isi a-camp adim ke lapu boundary nangkuri pichen mati. Halaso arlo lutchoklo anke hadak sar atum nang receive lo. Anke asar ta ke hai halaso ahut ateng pulote chiru meme. Mane gari pen kesun pen e-bag hai hai pasun-etlo, pasun-et pen ke anke pasun laplo, gari kedamjuilo. Ko aphi laso ape ria bag nangpachevek si. Nangpachevek si angko. Ang ladak pen pinang an adim nangpachepontoi asar ta ase kethe anke. Ening duk meme ya lo, chiru meme konat adim si nangkele rok ma pu ya lo. Anke hadak damlo. Ili Karbi pen alam chingki long-o-elo, sob a Boro si bisi ke ke-ong, anke Assamese lahai lo mati. Anke first ke chetondun vangve kedo ta koson do thekthe. Dia dayar lo he, dak eti ason ateng ke free free lo mati hadak ke. Dohok ta dam longle, outpass ta ave hadak ke. Amatsi anke pudam pulote jail ateng lo he. Lalo, lalo. Amat anke haladak pu dobom dobomlo aphi ke sob ta family ateng lo. Che-adjust bomlo. Che-adjust lo, lasi ahut pen ke haladak training nangpilo ke training dolo. Dak masi training dopik ma? Dak masi training lo. Thakurbari alongsi ano first 3 months basic pini lo. Basic training det pen angko 1 week chuti nangpilo, angko ladet pen angko chedamsulo. 4, 5 months bak. hadak dodam thulo. Dodam thulo. Oh, non abang ke nang kechon thulo. Te training ahut kopi pilo kesung kepho nai ke? Training ahut ke kecheng cheng ke majok ta ri ekeng ke flexible ave mati. Oh. Laso ahut abang ke mute duvoi. Oh. Kecheng cheng ahut ri ekeng solap titi. Oh. Room kecheng lo te ingni un-e, thur un-e. Toilet le dam ta kangni lo pute kethur ni aphan chirip chirip lason ya lo he. Duvoi lo. Oh, duvoi, duvoi. Oh. Ladet pen ke aphi an ke koson lo pu pota, body abang body ke free lo mati. La an pen ke jiman de rogra nangpi ta nangpinoi pu ya lo. Oh. Ante koson kangni lo pute kethur ni aphan chirip chirip lason ya lo he. Duvoi lo. Oh, duvoi, duvoi. Oh. Ladet pen ke aphi an ke koson lo pu pota, body abang body ke free lo mati. La an pen ke jiman de rogra nangpi ta nangpinoi pu ya lo. Oh. Ante koson lo, etheng theng ma? Nangtheng ke nangthengthe ta la nangkethengthe alar ke punishment, rolling, la back rolling, front rolling, lahai lo nangkepi. Oh. Kali ke frog jump nangpachonpo, dak pen field ek chokor nangpamaripo frog jump, kali te nangkepakat lo lahai lo. Ante la heli training ma pipi lo? Heli abang ke pini lo, haladak first handling koson ma, kosonsi handling ma lahai nangthan lo. Oh. An pen kholna jorna. Oh. Lahai, lason hek lap pen kosonsi kechethon nangji ma, Acha. Kosonsi kehek nangji ma, lahai nangthan lo sar atum. Oh. Ke nangli kai along heli ke apcheng ke mentu arni lo? Arni abang chechinine detlo, la-an abang ke. Ta heli ke-ap longcheng koson lo, field abang? Heli ke-ap longcheng ke, ke-handling pene pena galti pulote, mane nuksan den pu mati. Oh. Lasi mo idung erai aphan ta phorok ta mene, lahai kaphere kedo he. Oh. Anke lahai kaphere abang ke first ke phere duklo, mane kosonsi ke-ap ma mo ke, koson mo chokchedet pen. Chokchedet pen. Mo nane koson lo thup pot, no. Te, angko lata punishment longthupo mati sar atum pen, tam longpo lahai lo he. Oh. Si kosonsi ke-handling ma lahai lo sar atum nangthan lo an pen. Firing ahut ta sar atum nangdodunlo, logo, anuttin along inut nut nangdodunlo sar atum, kosonsi handling nangji ma lahai. Anke ke-ap ahut kosonsi lahai lo. An pen ke, ke-ap kecheng ke chininelo konat tong ke-ap lone la first guli ke-ap ke, first guli ke-ap ahut ke chechinine pen lo ke ase ta thekpik mati eno ingthong lap lo lahai. Hok ta bage lake eno ke lake arjulonglelo la-an ke lo. Oh. Ase the-o po. Lalo. Ke first ke short range alongsi nangkepa-ap lo he. Oh. First ke zeroing lahai ta dolo an pen ap. Bomb pini ke grenade pini ke ba? Grenade abang ke lahai abang ke nangpipe. Oh. Detlo, ta hala isi abom amen abang tengne boblo la. Labang mute apdun longlo lapen. Oh, acha. Smoke bomb lahai. Oh, lahai abang, oh. Dun longlo he. Oh. Bomb mokha ke odun longlo ta ap longle lang. Ap longle lang di. Oh, ta aba training abang nangpilaplo. Training abang. Te la dress alam nangchethan tha. La dress ke koson lo lake? Ki posaki mate kopi pilo lahai ke nangthan tha. La dress ke la-anchot ma, chingthang nangji ma? Dress ke la-anchot. Mane ahut pen ne khaki chi nangkok tahai mene, mane a situation koson jinis. Acha, oh, oh. Ta khaki tiri cotton ta nangpilo ladak mo by chance hala ta chi nangkok tahai mene ko. Oh. Aphan. Te koson lo ke gorom o ma laso pi? Pi abang mute. Mane cotton ma la? Cotton puta puthek ke detlo. Hadak pensi nangpi ma mena tong cheparoi? Hadak pensi nangpi, ili poisa pi nangpo he. Oh. Oh, ili poisa pi nangpo, haladak pensi nang-supply lo. Te la training isek ta koson lo, half payment ke longlong ma salary? Salary ke full long ta la kecho kejun along emena poisa chipi nangpo laso salary along pensi. Oh, laso salary along pensi. Pe ri along ta ladak pensi chipi nangpo. Oh, sorkar pen kali? Sorkar pen kali, pe ri abang ta he. Oh. Te non abang la training ke prai maximum ke jutlo mati. Ke non ke salary abang koson lo longbom? Salary longbom. Salary abang longbom. Koson lo non ke laso dressing thangdet pen a feel koson lo? Athema bihek pen nangli ke nangli ning hangpik lo mati. Koson lo feeling? Emena aphan proud feel lo, ne lason a pe ri kechingthang long pu. Aphrang pen ta bang lason kethekdun longlong ke, ne ta mo arnisi chingthang longte, pu ya non chingthang longlong abang ke, ening arong lo, emena aphan ta, proud feel lo, ne ta pini an ke chingthang longlo ko. Oh, lalo, lalo, lalo. Ante mentu lo, kedam nangji penap lo bo? Penap lo, kedam nangji. Konat lo reporting nangji ke? Non ke Dergaon POP aphan practice nangpo 3 months. Hadak 3 months. Laso aphi si? Laso aphi det si POP po, passing out po. Oh, passing out, parade dopo, ya dopo. Dopo. Laso aphi si ke posting nama? Posting ke ne battalion ke Biswanath Paboi along. Oh, acha. Hadak si dam nangpo. Oh, hadak si dam nangpo, hadak posting. Oh. Koson non te, ilitum la Karbipi atum, jasemet, penang an Karbipi atum ke hem dukvok pupo matha thek vangve, kosonsi ke-undunpo pupo aning bom det titi. Hem dukvok pusitame ili kematha jongsi jakong do pulote, laso aputhak kopilo message piji, jasemet ilitum Karbipi atum aphan? Ili ke dukvok poisa pi un-e, kaprek asakuri choklem-i puta, poisa kenangji pulote lasi un pulote lapu anat, defense anat vang pulote mesen alam lo. Mane, ephoi le longledet pusitame ining chepa-oi nangne, ning chepa-down nangnelo. Next time ke try dunji aphan bor-i nangpo. Lasi ili Karbipi atum ke non ateng pute netum rong ta bipin nang. 10 jon ata plengple East West pen pangrumpet ta. Oh. Pinso abang mute dolo he. Arloso abang East West pen pangrumpet ta 10 jon ata plengple lasi bang aso non ke, ke-ongnei ke Kosari atum ongneilo, Boro atum ongneilo lasi, ili Karbi atum ta nangpaphrangdun lote me-ong chotlo. Mane, ephoi kejokdun pen longledet pu. Menmen mat kelong phitphe mati ajat akam ta chepaduk ni, strong dun nangpo emena. Lasi bor-idun nangpo ephoi klangbom-i mati lasi ephoi le longledet pura ening chepaduk desi mo next time abang la-an sose percentage kevanji aphan bor-i nangpo. Oh, lalo, lalo. Ante nangli kai along, nangliphan kaiketa tovar keme nangkejapon, kaiketa nangkachepadukdun, nangkacherapdun. Komatne bangphu bangphi atum aphan nangli ning aklong pen choro kangtung ma, son do ma? Neli pai neli pu atum ta nangchepadukdunlo la kelongji anat. Kosonsi ke-undunpo pupo aning bom det titi. Hem dukvok pusitame ili kematha jongsi jakong do pulote, laso aputhak kopilo message piji, jasemet ilitum Karbipi atum aphan? Ili ke dukvok poisa pi un-e, kaprek asakuri choklem-i puta, poisa kenangji pulote lasi un pulote lapu anat, defense anat vang pulote mesen alam lo. Mane, ephoi le longledet pusitame ining chepa-oi nangne, ning chepa-down nangnelo. Next time ke try dunji aphan bor-i nangpo. Lasi ili Karbipi atum ke non ateng pute netum rong ta bipin nang. 10 jon ata plengple East West pen pangrumpet ta. Oh. Pinso abang mute dolo he. Arloso abang East West pen pangrumpet ta 10 jon ata plengple lasi bang aso non ke, ke-ongnei ke Kosari atum ongneilo, Boro atum ongneilo lasi, ili Karbi atum ta nangpaphrangdun lote me-ong chotlo. Mane, ephoi kejokdun pen longledet pu. Menmen mat kelong phitphe mati ajat akam ta chepaduk ni, strong dun nangpo emena. Lasi bor-idun nangpo ephoi klangbom-i mati lasi ephoi le longledet pura ening chepaduk desi mo next time abang la-an sose percentage kevanji aphan bor-i nangpo. Oh, lalo, lalo. Ante nangli kai along, nangliphan kaiketa tovar keme nangkejapon, kaiketa nangkachepadukdun, nangkacherapdun. Komatne bangphu bangphi atum aphan nangli ning aklong pen choro kangtung ma, son do ma? Neli pai neli pu atum ta nangchepadukdunlo la kelongji anat, ili pai ili pu atum jongsi nangthanponpe pulote ili Oh, kalang, kalang. Hekthelo mati. Ho, kalang. Lapen ili, la neli bong ta nangbor-idun-olo. Oh. Latum ajoine pensi ke-undunlo pini arni lapen choro dam ne jirpi atum ta nangkerungpon ajoine si ne ta ke-unlo. Mama lo nangli jirpi amen? Ne jirpi inut Monica dolo, ante nangko hala form nangke fill up pi inut Hamti dolo. Acha. Lapen inut Hongbari, Hongbari aphrang pen ajirpi he. Oh. Nelitum high school pen ta ajirpi, anke non ta longrap-etlo nelitum. Oh. Anke lasi lahai atum aphan ta chorolo, ihi pen ke latum jongsi nephan nangkerapdun angdeng angdeng nangrapponpe pulote ne ta un-edet. Kalang, kalang, kalang. Arni laso address pulo he. Lalo. Monica abang ta alangphan kerapdun na, alangphan kerap ajoine mane ta pidunlo, non pini arni dodunkoklo. Bosonte hala jongsi nephan kekat anat nanghangponpe bosonte ne. Oh, practice lalo, lalo, lalo. Practice lo. Thangta avelo. Eson ethe pensi. Eson ethe lo. Oh. Sob la pangrumpet pensi pini arni ke-unlo. Alam abang ke. Lalo, lalo. Ahoklo Malini pen angjir, ilitum kachinghon angjir Malini pen alangli akai alamo thek pen ilitum penang an chingki chethan padolo. Lapen ahoklo alangli kaningje sitame ilitum Karbipi atum abang ke jasemet defense anat aning kehang atum kompiklang, dure-olang. Lasi jongsi defense anat pulote nanglitum sika isi pusitame sorkar aphan pinangne, mate ladak middleman aphan pinangne. Alangli sitame pipe pin pensi dak non kedobom asorkar kepangdak ateng pensi alangli sitame bor-idunlo, pen pini alangli fifth labangso Assam Commando Battalion along sitame alangli amen chepalongdunlo lapen voreng avarsai pini labangso address sitame chingthang longlo, lake ilitum akhei aphan manpeng evanpi abangpi lo. Lasi ahoklo ilitum Karbi so-arlo atum sitame paphrangdunbom nangpo, alangli eson son kaprek kaprek a-platform along, kaprek kaprek a-field along, air hostess a-field punon, kaprek kaprek a-field along khei aphan nongme kevan un a-field along an abang ke ilitum Karbipi atum sitame bor-iponbom nangpo. Ilitum hem totlun pen thangta choklem ave pu ilitum ke pirthe kevang ke malomso apor aphan chot. Non akai ke hako atum ason ra ningkan 100 kerengre. Non akai ke ningkan 50 lo pute ason ason akeso dopik lapen ako apor ta dam kedam prapik. Lasi malomso apor vet apot ilitum hem totlun pen apor chephalangno ne ra la video game pathu chot, jui chot. Lahai pine kematha pale damdedet ra hem do chot, cho chot, jun chot. Lapuson ilitum matha nangne, ilitum bor-ipon nangpo, ilitum akhei sitame, ilitum Karbipi atum sitame mekphrang nangpo non ke lason alangli son son ilitum khei aphan, longri aphan, ilitum anuttin sitame bor-ipon nangpo. Lapen Malini atum hemtun alam ke neli puthot ningjepon nangtum, alangli abong amen koson dala chugang. Longkesor. Longkesor lapen inut dolang. Socheng. Socheng di. Alanglitum banghini ke ladak Srilampur havar ke Chukangtip akulat alanglitum kebichenglo, lapen choro nangji alanglitum non permanent si laso akulat ahem sitame kimrangponbomlo. Lapen Chukangtip sitame dak rong berong thak ari soijang atum an ke alanglitum si chutangtipponbom. Lapen ihin pen abang ke alanglitum sitame isi message pale thek. Jasemet bepar behai ahin alanglitum sitame dak Teron hem ahemtun pensi japonlo, lasi ani Malini aphan sitame itum Karbi Anglong Live pen ansose paphrangdun nang, ansose phumen phulok achethe padinglo nang, ansose rengdok ringni, ansose ranam ahirjume kaiketa alangli along padoverlo nang, alangli nahok le dam, kedo kedam sitame thangnat lam kelam phong avepin pen alangli kai rengdok ringni, ansose cholong junlong lapen labangso Teron hem ahemtun do-an sitame rengdok ringni cholong junlongji aphan nelitum Karbi Anglong Live pen alanglitum aphan sitame ranam ahirjume pajirdunsi pini labangso. Ate kijutsi pilo puji Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan. Kijutsi pilo puji pu. Ahirjume nangpidunnon mate. Oh, lalo, neliphan sitame ahirjume nangpidunnon pu alam le. Neliphan sitame ahirjume nangpidunnon, non ephrang kevangji aphan Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an atum aphanta. Oh. Chorolo. Lapen nelison anuttin Karbipi atum sitame nangbarnon. Oh, nelison ili Karbipi atum ta aphrang kevangji aphan choningrilo nangbarnon. Ili Karbipi atum non anta kompiklang, lasi nanglitum ta nangmephrang renti noi. Lalo choro parlo bo. To tangte la-ansi pini ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan ilitum kardom pajirsi pini labangso ajamen totpon nang. Tangte? Kardom. Kardom.